Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Turok. Und wir starten jetzt in Level 7, The Lost Land. Ich dät mal sagen, Endspurt. Was gibt denn do? Pass auf. Lass mich schauen, gell? Liegt dahinter was, was ist da? Käferplage. Perfekt-Bogen. Perfekt. Eine Plage do mit diesen Käfern. Pass auf, wir suchen zwei Schlüssel und das Teil vom Chronozeptor. Selbstverständlich. Und hier noch drin, der Mann kommt gleich. Wer ist das da? Herr Bollerdorfer. Du gehst. Alter, wer hat mich abgerasen? Meine Map sagt hier nix, oder? Kann ich da was sehen? Kuckuck. Was ist hier noch? Ab da. Mir wurscht, wer das ist. So, Muni, den ich brauch. Und ihr da? Der Mann mit dem Dönerspieß, ihr da. Mit dem. Die Alien-Waffe. Ich glaub, diese Kraft hab ich schon gehabt, oder? Da geht da mit. Das kann sie auch. Da passt es, oder? Da die Song. Da geht munter weiter. Mein Bruder, bist du lästig. Kuckuck. Ich mein, ich kenn sich nicht aus, wie? Der hat uns von den Socken gehaut. Der hat die Lost Lands, oder was? Rundgediger. Ja, aus die Welt, was ist das da? Hey, da rammt er mit einer Knarre. Das ist aber ein bisschen albern, oder? Ja, was ist das da? Oh Gott, die ist auch noch. Ja gut, ich sag dir eins. Der siebte Level wird eine Plage. Alter, pulverisiert. Das Luder. Der ist auch lästig, oder? Wenn er lästig ist, dann schießen wir zum Mond. Bumm, gleich mal schauen, gell? Oha. Der wilde Saurier, wo ist er? So, pass auf. War da was? Schaut nix aus, oder? Ich mein, wie gesagt, wir suchen die mit zwei Schlüssel. Das heißt, da kann man ein wenig übersehen. Das braucht er. Super. Eine hundsgemeine Falle. überzeugt? Schon, oder? Doch sicher. Patronen. Da gibt's Energy. Wo soll das sein? Pass auf, da drüben ist ein Warp. Du, geh, Freund der Nacht. Explosivmunition. Was ist das? Pfeile oder Raketen? Pass auf, da ist ein Wegerl. Da ist ein Schalter. Das heißt höchstwahrscheinlich, komm ich da von da drinnen nochmal, oder? Hätt ich gesagt. Ja, aber die sind doch. Das außerirdische Gesindel treibt da sein Unwesen. Pass auf, das rührt sich. Bedeutet, mit der Dorfe. Wo ist die Dorfe? Wo möcht ich hier hin? Ballerbuam. Meine Muni brauch ich gar nicht. Der Dumme ist von der Explosivmunition. Hat doch grad 10 Stück getragen. Der möcht doch behaupten, der möcht um mich, oder? Zu meiner Freud. Und Mann, kein Key. Ja, gut, überzeugt. Ja, wir müssen durch. Aber von da aus. Oder, warte mal. Irgendwo von oben. Welche war das? Oder Turok, schafft er das? Schafft er. Aber der Sprung haut wieder hin. Oh Gott. Komm zum Resten. Der Ritt auf der Rasierklinge, tät ich sagen. Da drüben ein Warp. Okay, bumm, bin da drin. Das war sein Plan. Der Plan, der aufging. Aber warte mal. Checkpoint geht nimmer. Hi Friends, bin der Rummert. Nee, ist gut. Da sind Raketen. Ja gut, ich sag mal, wenn's da Raketen gibt, dann gibt's höchstwahrscheinlich nur Waffen, oder? Der Rocket Launcher. Mit de Raketen um. Bummi, hops. Des greift mir net uff die Scheiße. Wo is des do? Komm, sie rüsten uff. Können schon mit diesen Kampfsaurier do hier. Was möchtest du? Pass uff, kann ma den ausnocken? Schaut nix aus. Wobei, jetzt liegt er schön. Eindeutig K.o. gange. Ja, bitte, was ist do drunten? Der fix. Die Luder. Do drunten ein Schalter. Seht ihr des? Bedeutet, ich muss do obi. Und? Wo sagt er wieder? Mehr nach unten? Nie wieder. Die grelle Waffe. Grad die Frage, was hat er aktiviert? Hey, fix. Ein Mistkäferproblem. Ich mag überhaupt behaupten, da geht's zum Key. Wenn die so gut versteckt is. Toll. Die geile Rüstung. Und die werden Kasperl. Und Kumpel, ausgekasperlt. Die Ultra-Gesundheit. Alter, der verblitzt. Da fliegen die Steine rum. Aber bumm, da drum, ha? Patronen. Oh Gott. Da musst du blastern. Alter, Faxenbrucher. Der hat pulverisiert. So, Goodies über Goodies. Aber kein Key. Und du? Donkey. Hej, du. Pass auf, mit dem Warp. Wer bleibt da? Bada boom, Madels, hol hi. So, meine Gaben hab ich, oder? Oh, Scheiße, wo bin ich denn durch? Die große Runde dran. Ringsrum, nik, oder? Pass auf, die brauch ich nik. Wobei, bumm, ich hab. Geht das so? Pass auf, da drunten hat was nisse. Das is eine neue Knarre. Wobei, ich sag dir, wenn's wichtig is, dann krieg ich schon noch. Aha, das war der Plan. Ja gut, ich möcht fast behaupten, die Lost Lands han's in sich, ja? Wenn's zugeht. Für mein Geschmack zu viel Hopserei.